Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya nĩ syelilika mwendo wa saa 3:30 sya wĩoo, masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũnengelelye maũvoo ala twĩ namo. Sharon Ndinda nũkũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na nĩ katĩ wa ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na ma MCA ma Masakũ kũtũla mũtĩ amwe ma atongoi kuma silikalĩnĩ nene maiweta nĩmeũlikĩla ũthũkũmi wa Masakũ. Ma MCA ma Matungulu na Kangundo kũweta kũkomana kwoo nĩ kwondũ wa maendeeo. Ene nthĩ ma Yatta Kitui nĩmaweta no nginya atongoi makakwatana nĩ kana kũete maendeeo. Na silikalĩ ya Makueni kũkũlw'a yaĩlye malelũ na mũno ala malikĩte mĩũndanĩ nĩ kana kwaĩlya ũĩmi na ngetha. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩmatũla mũtĩ amwe ma atongoi mevo ma mbunge nene ala mawetaa ta meũlikĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti na kũvuĩa ũaanĩko. MCA asu yu nĩ meũkũlya kĩla mũtongoi athũkũme wĩa ũla wake na kũeka ũlikĩla ũthũkũmi wa kaunti ya Masakũ na kũtuma ene nthĩ matakwata maendeeo ũndũ, na kana ũu w'onthe wĩũka ĩtina wa kwĩthĩwa ve amwe ma amemba ma mbunge nene mewetwa ta methĩĩtwe maivuĩa ũaanĩko katĩ wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ. Daniel Mwongela nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ngavana Wavinya aeke ũkwatangwa, na ngavana Wavinya tũũngye nake ĩana kwa ĩana. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ matongoew'e nĩ mũnini wa spika mbungenĩ ĩno, Stephen Nzue Mwanthi, na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩno, Nicholas Nzioka, nĩmakũlya atongoi ala methĩĩtwe mailikĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ masembele lainĩnĩ ũla woo na kwĩka ngavana wa kaunti ya Masakũ athũkũme ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Ithyĩ, ketha nĩtwooka tũneene na wasya ũmwe na ngavana Wavinya ona ndei vaa, twooka ũneena ta aheshimiwa, tũneene maendeeo, tũmũnenge proposals na mĩvango ĩla tũenda, nĩ kenda syĩndũ isu si-implementiwa na mĩtũkĩ, wĩthĩe kaunti yitũ yasonga na mbee. Tũikwenda kũlikĩlĩĩlwa na andũ angĩ ta ĩtĩ sya ivĩla sya MCA, na anewe mwanya ngavana Wavinya athũkũme. Nĩ kenda twĩvika 2026, etha me mũndũ wĩna interest, ĩndĩ akooka atwĩthĩe. Lakini kwa oyu kũaany'a, kwasya nũũthiĩ ta ma MCA ma kũndũ kũngĩ, wĩmantha mũuo, wĩmantha mũuo wa kyaũ na andũ maikwemana. Machakos County is very united, ti kĩndũ kĩmwe, na nũndũ kĩla ward, si ward 40, ve project iendee yu tũnena. Either ECD nĩkwete kwakwa, bursary tũnenganie kĩla ward, ve lelũ kwete ũtemwa, kana ve sivitalĩ ĩkwete kũrenovatwa kana kwakwa. Syĩndũ isu siendee kĩla county, kĩla ward, si ward syonthe 40. Kwoou vai kĩtumi kya twambĩĩsye kwakany'a myaki ĩtevo. Na asu meũneena meenda kũete thĩna Masakũ, meenda kũete inene Masakũ, nĩ kenda andũ maitũ maikathũkũmwe. Na twĩ ta ma MCA, taasya tĩyĩtĩkĩlya. Twĩ united, kĩndũ kĩmwe, ketha ve mũndũ ũkwenda ũneena na ma MCA, aandĩke valũa ũndũ we majority leader, oke tũmwĩthukĩĩsya, tĩna thĩna wa kwĩthukĩĩsya nĩ mũndũ. Lakini kwĩta mĩkutano ya kũya ya ũtukũ kwasya thiĩ mũkavũe ngavana Wavinya, tũyĩtĩkĩla na twĩ ready. O mĩtũkĩ nĩtũnavĩtũkĩthye budget. Twakwatya kaũĩ, ĩ budget no tũmũ implement. Tũyĩsoma implement. Kĩla ngwenda kwasya nĩ kana asu menda ũvuva mwaki, na mayũtũtavya myaki ĩĩ meũvuva nĩ ya kyaũ, tũyunĩĩa ngũ myaki yoo. Ithyĩ twĩ vaa silikalĩnĩ tunĩe mwaki wa maendeeo ngũ, nĩ kenda mwene nthĩ ũla twathie lelũ, tũmũnenge lelũ, sivitalĩ sitũ kuma level 5 mpaka ila sya, you know, dispensary ikwate ndawa. Ndongoi ala tũsakũĩtwe kuma MCA kũvika ayumbe ma National Assembly, kũvika senators na kĩla mũndũ, tũnengane ndaĩa. Nũndũ ĩmbwa nũkwĩta ũmbano ũtukũ, na ũyema kwĩta aheshimiwa aa onthe nĩ kwenda kũaany'a mbunge ya Masakũ. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ndongoi ya ala anini mbungenĩ ĩno, Judas Mbilindawa, na ũla waumbũla kana kũvikĩa vu nĩmaendee na ũkũsĩĩa maendeeo wodinĩ syonthe syĩ 40, na vaina vata wa kũete waanĩko, ndakũlya atongoi asu kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya kũneenany'a ma MCA vandũ va kwĩtana mbũmbano sya kĩmbithĩ na kwenda kũkĩlya kaũ. Siasa ninathelile, na yu nĩ saa sya wĩa. Na kĩvĩla kĩĩ kya ngavana kya Masakũ, ũmũnthĩ atĩkalĩle. Ivĩla isu nĩmbekalĩle. Na mũndũ ũla wĩna interest nasyo ambe kwia mbee yake kando. Nũndũ nĩtũkwete wĩa na tĩyĩsa ĩmwe wĩ. Ngavana Wavinya is total control ya Machakos County. Na ũkalilya vaa ma MCA vaa, this is no more than 98% ya MCA. Na ala angĩ mate vaa mena apology. Kwoou nĩendaa nasye, tafadhali, emba nũnanengiwe kĩvĩla, concentrate na wĩa ũla ũnanengiwe na ũyĩka nake ũla ũngĩ athũkũme ũla ũngĩ. Ndũtonya ĩkĩwe isyo ĩsaaninĩ. Na ndũnatava isiko ilyo nĩkasya wongelwe, amba ũmina isu syĩ ĩsaaninĩ, nĩ kenda wasye nongelwe ĩngĩ. Kwoou andũ maitũ, twĩkũlya mũuo Masakũ na tisa. Nĩkwatya nĩ ve syĩndũ siendee mbingĩ sya ajumbe ma national makwete wĩa wa county. Na andũ asu nĩmo meũtwanangĩa siasa sitũ sya Masakũ. Mũyumbe wa county etawa MCA. Na womboku wa county wonekaa nĩ MCA. Ayumbe aa ma national malũmwe nthĩ vaa ve Ruto. Nũndũ wĩa woo wĩ Rutonĩ. Yu maisisya kũũ tĩ metwanangĩa wĩa witũ nũndũ ithyĩ ta Masakũ na andũ, na kĩla mũndũ anetasya kĩvĩla kĩla ũtonya. MCA eetya kĩvĩla kĩla tĩona capacity ka kwĩtya ma MP, lakini taathũkanĩa nũndũ tĩnendaa wĩa ũtethyo wa ma MCA. Ũla ũnendaa wĩa wa MP akwate wĩa kyaũ? Ũu w'onthe wĩũka ĩtina wa amwe ma amemba ma mbunge nene kwĩtha mambĩĩisye kwĩta ma MCA amwe mbũmbano sya ũtee na kũmathuthya mokĩlye nduuthĩ na kũmũvũa ngavana wa kaunti ya Masakũ. Na hata ingawaje sisi tumetoka vyama tofauti, hata zingine za upinzani kama sisi, Mama Gavana Wavinya alikubali kufanya kazi na sisi kwa amani. Kwa hivyo tunawaomba wale wa upinzani, wale wanampinga, tafadhali wampe muda aweze kufanya kazi na sisi kwa hii miaka 5. Itakapoisha, then tunakuja tuketi na wao chini watuambie ni wapi hapa kwenda, lakini so far so good. Sisi yu tunafanya kazi pamoja na Wiper, lakini mama bado ako katika chama cha Wiper. Hivyo ningeomba tukomeshe propaganda, ni wakati wa kufanya kazi na tuache siasa mingi na kelele, ili tupatie mama wakati wake afanye kazi, maana ako tayari kufanya kazi kwa watu wa Machakos. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. O kavindanĩ kau, kwa ĩvinda yĩngĩ, amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kuma Kangundo na Matũngũlũ na amwe ma Kathianĩ nĩmakomana ĩngĩ. Katĩ woo ve mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ kyathĩnĩ kya mathiko ngalĩko sya Kĩnyui nĩ Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua. Maineenea kyathĩnĩ kĩu nĩmaweta kana ala maendee na ũleana na ngwatanĩo yoo menoa mana nũndũ kĩeleelo kyoo ti kwananga, ĩndĩ nĩ kwaĩlya ũtongoi wa ĩvinda yũkĩte. Kĩla kĩoneka nĩ kana nĩvatonya ĩthĩwa na mĩvaka mbungenĩ ĩno, amwe moo maiweta ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano na mũyumbe wa Matũngũlũ ta mambĩĩe ũvathũlwa. Kavindanĩ kau, mũyumbe Mũle nĩwathingĩlĩla ndesaũngamya wendi wake wa kũkwatanĩa amemba aya na ĩkala namo vakuvĩ o andũ maendeeyete na kũlonza. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Maineena nthĩnĩ wa kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko, maweta kana no nginya mavikie na ũnewa ndaĩa ta atongoi ala angĩ. Maweta kana nĩmambĩĩie kwona nĩmatonya endeea na ũvathũlwa nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ maũndũ makonetye maendeeo. Kĩĩ kyonthe nĩ kumana na ũmbano ũla manatwaĩĩsye wa kyumwa mũvĩtu na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Na neetwa na navika vo nũndũ wa wũmbano ũla tũnakomanie na Mũle. Na iwe katambe ũsisya kana syĩtwa yaku yĩ va. Na neewa syĩtwa yaku nĩ ya out, nĩ nza. Lakini tienda kwasya atĩĩ, tieke kwĩtwa mana. Sũlũ nĩyo yĩtawa mana, sũ, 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 na ila kanyw'a yayo ĩithi. Matukũ ma ĩkala nĩvindĩtye nĩmathelile. Kangundo na Matũngũlũ yu tũnewe ndaĩa, na tũinewa kĩla sitũ, na tũinewa mwanya ũla witũ, ona nthĩnĩ ya county government. Maiweta ĩngĩ kana mai na ũthũ na silikalĩ wa kaunti ya Masakũ, na wendi woo nĩ kũendeea na ũthũkũma ene nthĩ isionĩ ila masakũĩtwe. Mataĩsa ũneena naĩ ĩũlũ wa silikalĩ wa kaunti ya Masakũ matukũ asu methĩĩtwe ũtongoinĩ. Asyoka ũvandenĩ ũngĩ wa county government, sapotiei serikali wa Masakũ. Sawa sawa. Vai mũndũ wĩna thĩna na mũndũ. Kĩla tĩkwasya nĩ ene nthĩ tĩmathũkũme, na ithyĩ tĩ ngewa ĩngĩ tũkwete. Nama nũthũkũmĩte, lakini wĩsĩ ũkekala nyũmba yaku noyemosisya frame kana nĩ nthuthe. Nĩwĩsĩ frame ĩthuthĩlawa nthĩnĩ? Tyo mwĩsĩ frame ĩthuthĩlawa nthĩnĩ? Mũsyĩ ũwe waku kethwa nĩ mũomo wavalũka, tyo w'o? Tũienda mĩomo ya mama ĩvalũka, nũndũ frame syake nĩ nthuthe. Nyie ĩla ĩnatũmiwe Masakũ na andũ ma Central Ward. Manambĩie wavika Masakũ, thi ũkathũkũme na silikalĩ ũla ũikwĩthĩa. Nyie vai mũthenya ũmwe naamũka nganeena ũthũku wa silikalĩ ũla wĩ Masakũ. Yu nĩmaweta kana nĩmeũsaanĩw'a mũno nĩ makũlyo kana ũneenany'a ũla ũendee na ũtwaĩwa na atongoi ala angĩ ĩtũla mũtĩ ngwatanĩo ya kũneena vamwe na syĩkalo ila manatwaisye, na kana mayĩsa ũsiũngamya na mesiendeea nginya wendi woo wa kwĩka nesa wĩanĩe. Yu kĩndũ kyu kĩvũavũanisye andũ. Ũtukũ na mũthenya Mule ndeũkoma. Na itũ tĩĩkĩa simũ ĩkathela mwaki nĩ ũkũnwa. Tĩi andũ wa mwĩũmbanĩaa kĩ, mwĩũmbanĩaa kĩ. Woono imena tĩyũmbana wĩ kĩndũ ũtũvenaa. Kũendeea, nĩtĩũendeea na kwĩka ata? Andũ a Matũngũlũ mwĩasya tũmbane kaa tũeke? Kangundo na Matũngũlũ tũmbane kaa tũeke? Na tĩyũkitĩa andũ maitũ. Ithyĩ tĩiyũmbana tũkite mũndũ. Lakini tĩenda andũ maitũ manewe equal opportunities. Ithyĩ tũi na thĩna. Andũ ma Kangundo na andũ ma Matũngũlũ. Ithyĩ tĩenda kwasya atĩ mũndũ ndanewe kĩla kyake. Andũ ma Kangundo manewe kĩla kyoo, andũ ma Matũngũlũ manewe kyaũ? Kĩla kyoo. Nĩmaweta kũthũkũma kwoo nĩ kwa kũweta kũla meona maikĩlwa na kũla maendeeo mateũvika nesa, ĩndĩ ti kwa kũvũana kana kũete ithokoo sya kũany'a ũtongoi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Kũthũkũma na kũthũkũma kũla tĩ ũthũkũma nĩ kwa kũneena, kũkũlya kĩna kĩ va, kĩna kĩ va, na kĩna kĩkiwa ata. Ethĩwa ũu nĩw'o tĩ ũvũĩwa, kavaa e tayalĩ ũvũwa, na nĩ tayalĩ kũkitĩa kĩvĩla kya Kangundo Central Ward. Ve ivũa lĩu, na masaani ĩnyanya, na kĩla ĩsaani yĩkĩwa mũsele na mboka, ĩsaani yĩkĩwa mũsele na mboka, na yaku yavikĩwa ũyĩkĩwa mũsele ũte mboka. No yĩwa lalya itĩvoye, nũlalya. Mũyumbe Mule aiweta kana ndesyoka ĩtina kũendeea na ũtũngĩanĩa amemba aya ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, kũthengeesya ũtongoi vamwe na ĩngĩ kwĩthĩwa na mesilya ma ũtetheesya mwene nthĩ. Asya syana sya Masakũ na aheshimiwa onthe ma Masakũ na atongoi ma Masakũ tũkwatane. Nĩna mũtwe mũthũku? Na we wĩle ũkoma ĩkĩ, Mule ikomana na MCA. Ndiũkũtangaasĩa ũmũnthĩ vaa mathikonĩ ma Grace. Nĩũkomana namo mũvaka Yesũ oke. Aa na atumĩa manasakũiwe nĩ Ngai na metĩkĩw'a mauta, manengwe ndaĩa, na isio syoo siinengwa ndaĩa, na ene nthĩ meithũkũma. Ũsu nĩw'o wasya wa mwana Mule. Yaanw'a mbaka ĩndĩ. Yĩ na isio. Nĩ wa Wiper, o na ala mate ma Wiper, mũsyĩ ũyũ mũnene nĩtũmathoketye twĩkale ĩmwe twĩsilye namo. Na nĩ ũmwe nĩsĩ kũla tũendete. Na ndienda ũthi kũndũ nĩ nyoka, nĩkua mbaĩ yonthe. Ũinengwa silingi 200 Tala, mheshimiwa Mule akauma ngavana. We umwe kĩ? Laina mwĩthĩasya kĩvĩla kona ena mũtwe mũthũku. Tupeane heshima bana. Na nditũnga na ĩtina. Nokona mũndũ ũkwenda ũkũkosoa, waĩle ũmwĩthukĩĩsya, ti kũmũmbĩanĩsya tũtundu. No matukũ matavĩtũka mwei ũmwe matialĩte, mwaka ũmwe ũthele ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩthĩwa ungu wa ũtongoi mweũ. Na kĩĩ kĩendee no kĩtonya ũlikya makũlyo manene ĩũlũ wa ũtongoi ũyũ, na ĩngĩ ĩũlũ wa atongoi ala matongoesye ene nthĩ kuma wandinĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Masakũ. Mwene nthĩ aloelye mũno mũthya wa kĩla maendee na ũneenany'a. Mũtongoi TV kuma Kĩnyũi, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩtina wa silikalĩ ya Kitui kũendeesya ũthũkũmi isionĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ĩsu, ene nthĩ kuma Mamole, ĩla yĩ wodinĩ ya Yatta kwa Vonza, Kitui Rural, nĩmamenda atongoi kũkwatana na kũthũkũma mwene nthĩ. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa MCA wa wodi ĩsu, Mark Ndingo, kũvingũa mĩlati ya kĩw'ũ na kũseũvw'a kwa malelũ, ene nthĩ asu nĩmaweta wodi ĩsu ta ĩnatiĩtwe na ĩtina mũno kĩmaendeeo na yu ngwatanĩo ĩla ĩendeeete na kũkũsĩĩwa katĩ wa ndongoi silikalĩnĩ ya Kitui nĩyambĩĩsye kũlutanga mĩlati ya maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o vala mamwenda MCA wa wodi ĩsu Mark Ndingo kũendeea na kũtwaa maendeeo kaũntĩnĩ kana wodinĩ ĩsu. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ene nthĩ wodinĩ ya Yatta kwa Vonza, Kitui Rural, vaa kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmaelesya kwĩanĩwa kwoo nĩ ũndũ maendee na kũthũkũmwa nĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui, na mũno maũndũnĩ ma malelũ na kĩw'ũ. Ene nthĩ aa maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana mane ũnyamaonĩ mũnene wa malelũ, vala amanyĩw'a manaseleawa kũthi masukulu nũndũ wa kũthyũũka isionĩ syĩ kũasa, na ĩngĩ kũtuma ũkui wa mwene nthĩ na malĩ yoo kwĩthĩa wĩ na vinya kũvika masokonĩ ĩla mekũthi kũnyaĩĩkya ũtandĩthya. Ene nthĩ aa nĩmamũkatha memba wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui kuma wodinĩ ĩsu Mark Ndingo kwa kwĩthĩa ena ngwatanĩo na ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, maiweta myaka 5 mĩvĩtu ta matanaavikĩa na kũthũkũmwa. Na yu kĩthito kya ngavana wa kaũntĩ ya Kitui na memba wa mbunge kuma kĩsionĩ kĩĩ kwĩthĩwa na ngwatanĩo nĩmambĩĩsye kwona maendeeo mambĩĩa kũtiũka kĩsionĩ kĩu. Ithyĩ nĩtũneethĩie na mathĩna maingĩ, mathĩna ma kĩw'ũ, mathĩna ma nzĩa, na ũmũnthĩ ũũ twĩ na ũndũ wa ũtũngĩa Mheshimiwa Nding'o mũvea nũndũ wa kũtwĩka nesa. Ve kĩw'ũ ũneekie nesa vyũ nĩkwĩthĩa ithyĩ tũthĩnĩte kũthĩna. Kĩndũ kya mbee, tũnakuaa kĩw'ũ na mang'oi nĩ ũkosevu wa kĩw'ũ. Ti mang'oi, na mũndũ ũla ũte ĩng'oi takwa, akĩkua kĩw'ũ na mũtũngi. Na nũneekie nesa vyũ na wendee na kũtwĩka nesa andũ ma Yatta. Nĩkwĩthĩa nĩũnalikile, ũnathi, ũnaneena na ngavana Malombe, na mũnakwatĩanĩsya, mũnatũetee kĩw'ũ, na yu oyu kĩw'ũ kyu tũũneenea. Andũ makwete kwĩnza kĩw'ũ nĩ kana wĩthĩe nĩteekĩĩwa kĩw'ũ. Kĩw'ũ kyukyu kyumĩte vaa Mwĩta Syano. Kuma kĩw'ũ kĩla kĩtonyetwe Mwĩta Syano vaa Ngakali, nĩkĩvikie kwa Ndwatĩli Kĩumolĩ, mĩsingi yĩkĩte ata, yĩnzĩtwe, vaivu nĩsyanzĩe kwĩkĩwa. Kĩw'ũ kyu kĩthi mpaka Mamole sukulu. O kavindanĩ kau, ene nthĩ aa nĩmaweta nĩmaendee na ũthĩnĩko wa maũndũnĩ ma kĩw'ũ na kĩla kĩkwĩthĩa kĩinyaĩĩkya masukulunĩ na vakuvĩ na mwene nthĩ, maithingĩla kana nĩmakwĩthĩa maikonya maũndũnĩ ma nĩma no kana kwĩyovosya kuma thĩnanĩ wa nzaa. Kyu tũnakwatie, nĩtũkwĩthĩa tũivanda tũla tũvoka tũmĩndwatĩ tũmĩlũnda twĩthĩaa kũũ vaa o mũkĩlo wa wĩoo, wĩthĩe nĩtũũnyithya, nĩ syana tasya nĩsiũtũmĩa green, wĩthĩe twĩna spinach, kĩtũngũũ, na sukuma, twĩthĩa twĩ nasyo vau. Ya kelĩ, o na oyu ũtheu wa iveti sya Yatta kwa Vonza ward nĩmekwĩthĩa mena ũvandĩlĩku nũndũ wa kĩw'ũ nĩkĩthengeeie mpaka mũsyĩ. Kĩla mũndũ nũkwĩkĩĩwa tii yake akwate kĩw'ũ kyake mũsyĩ. O na ĩvu yĩvo nĩmaweta sivitalĩ wa Kĩusianĩ ũla wambatĩĩsw'e kĩwango kya ĩũlũ nĩũmatetheesya kwa kũmanenge ũiiti mwaĩlu na kũmolela mĩendo myasa ĩla manatambũka maimantha ũiiti masivitalĩnĩ angĩ. Ve na vata wa makwatane Nding'o kuma ma MCA ma kuma nini, Mwingĩ, kĩla vandũ, sehemu yonthe wĩthĩe me ngwatano, tei matũthũkũme nĩkwĩthĩa makwatana nĩtũũthũkũmwa ũndũ kwaĩlĩte. Nding'o, tethya mwene nthĩ Yatta. Nzĩa ya Mũvitha nĩyaetie mathĩna kĩwango kya kwĩthĩa ĩsu nĩyo tĩsiasawa nayo. Kĩla ĩvinda yonthe tĩneewa tĩkaseũvĩaw'a nzĩa, na tĩkaseũvĩwa nzĩa, na mũndũ okaa kũmina myaka 5 ũtaseũvya nzĩa. Ithyĩ nĩtĩmanyie ũseo wa kĩvĩla kĩĩ kya MCA, nĩkwĩthĩa ithyĩ tĩneeĩsĩ, tĩneekaa kwona ũvoo wa MCA nĩ kũnengwe silingi 100, na tanengwe 100, tanengwe leso, tĩkyona nĩtatethw'a. Ĩndĩ ũmũnthĩ ũũ nũtwĩkĩte nesa na ũkatũsalukĩthya, tĩkamanya ũseo wa kĩvĩla kĩĩ kya MCA. Mheshimiwa mekwatane, nĩ kana wĩthĩe nĩmatũtethya. Nĩtakolile andũ ma kaũ, andũ ma kaũ maitethasya. Myaka ĩsu ĩnathelile 5, ndĩtathũkũmwa o na kĩndũ o na kĩmwe. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũyũmbe wa Mbeere ya Ĩũlũ, Geoffrey Ruku, nĩwendekethya mũvea wa TALDA kũnengane kĩtheka kya eka 20,000 kũla kwĩ mbaĩ ya Mbeere nĩ kana maĩme na kwongela ũsyaĩthya wa lĩu kĩsionĩ kĩu, aiweta ta ũndũ ũte mwaĩlu kwona kĩsio kĩu kĩthyũũkĩtwe nĩ masilanga manene na vena mĩũnda yĩilye mana na ene nthĩ kwĩkala ta masquatter. Aineena kavinda kala kũvingũwa kwa silanga wa andũ mathome Earth Dam kyathĩnĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ minista mũvĩanĩ wa Regional Development Rebecca Miano, ngalĩko yake nĩwaweta silikalĩ ta yĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya kĩw'ũ kya ũng'ithya wa mĩũnda nĩ kyakwatĩkana nĩ kana kwongela ũsyaĩthya wa lĩu. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Mũvea wa Regional Development wĩ ngwatanĩo na atongoi kuma kauntinĩ ya Embu nĩwaathana kũseũvya nzama yĩ mwanya ya kũĩkĩĩthya isio ila nyũmũ sya Mbeere nĩsyatetheka na kĩw'ũ kuma masilanga ala mathyũũkĩte kĩsio kĩĩ. Na nimewahakikishia viongozi ya kwamba tutatengeneza kamati ya kuketi chini na TALDA tuone vile tutatatua zile changamoto ziko hapo, kwa sababu cha muhimu ni kwamba TALDA ni ya kutumikia wananchi. Minista mũveanĩ wa East African Community Rebecca Miano aineena kavindanĩ kala ũkũvingũa silanga wa andũ ma Kĩome Earth Dam, nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya kĩw'ũ kya ũnyithya wa mĩũnda nĩkyakwatĩkana nĩ kana kwongela ũsyaĩthya wa lĩu kĩsionĩ kĩĩ. Na hapa si huu mradi tu wa damu ambao tumefanya, kuna miradi mingine kama Rwanjero pipeline, ile tutaweka tanki kubwa sana ya mawe, itakuwa na maji lita 100,000 na itatumika kwa irrigation, kunyunyizia maji, na itasaidia Kamarandi community na Evurore ward. Mũyumbe wa kĩsio kĩĩ kya Mbeere ya Ĩũlũ, Geoffrey Ruku, nĩwendekethya mũvea wa TALDA kũnengana kĩtheka kya eka 20,000 kũla kwĩ mbaĩ ya Mbeere nĩ kana maĩme na kwongela ũsyaĩthya wa lĩu kĩsionĩ kĩĩ, aiweta ta ũndũ ũte mwaĩlu kwona kĩsio kĩĩ kĩthyũũkĩtwe nĩ masilanga manene na ve na mĩũnda yĩilye mana na ene nthĩ methĩĩtwe makĩkala ta masquatter. Yale mashamba ambayo iko na TALDA is about 47,000 acres. 47,000 acres is extremely huge piece of land. And that land belongs to our forefathers. That land ni yetu. Na sisi ni watu ambao wanapenda amani. Sisi hatutaki fujo, hatutaki furugu. Tunaomba mbali na kupatiwa ruhusa ya kulima, TALDA, wacha iachwe na hata kama ni 20,000 acres, hii ingine 20,000 acres irudishwe kwetu, ili sisi watu ya eneo hii ya Mbeere, we stop being squatters in our own land. I know it is possible for the people who don't have land where to stay and where even to do their farming activity to support their families. It is possible for this government, because it's an extremely listening government, it's a bottom-up government, it's a government which can allocate land, part of the TALDA land, so that we stop begging for food year in, year out. Is devolved. Ningeomba tu hata kama tumepata maji ya kunywa katika damu hii ya leo, tuweze kupata damu zingine na pia tupate maji safi ya kunywa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Masau. Mũsyaĩĩsya, twĩthi ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Wa kwambĩlĩlya matukũ 31 mwei wa 7, twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na clinic kwa Chula. Wa kelĩ, ĩtukũ 1 mwei wa 8, twĩ Kathonzweni, Windy Shakers Building, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3. Wa katatũ, matukũ 2, twĩ Matiliku kwa Steve Kinguuti, Chambio Inn, stage ya bodaboda, Kilili. Wa kana, matukũ 3, twĩ Nunguni, Katoloni Building, ngolova ya mbee ĩũlũ wa vengi wa KWFT. Wa katano, matukũ 4, twĩ Wote katĩkatĩ wa Stacyl Hotel na Tazama Agrovet. Na wa thanthatũ wa matukũ 5, twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Canaan Hotel. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendeeye ĩmwe. Koti wa Shanzu kauntinĩ ya Mombasa nĩ wamavetangĩa ĩkoani ya kwenda kwĩyumya thayũ andũ 23 katĩ wa ala 64 vala mana mekwĩthĩwa maisikatĩwa ũnyamasyo wa ala makw'ĩĩie Shakahola. Jami Yamina na ũla ũtongoesye ngalĩko ya ũsikatani nĩwaleana na kĩu, aiweta kana kwĩanana na ũkunĩkĩli nĩ kana nĩmaĩlĩte kũendeea kũsikatĩwa ĩkoani yĩu. O na ũu wĩ o vo, koti ũũ ũnaĩ ũnamũvingũĩa esilĩlw'a kana ũnavingũĩa esilĩlw'a 41 ĩkoani ya kana 41 ĩkoani ya kũtuma syana nini itiwa nĩ thayũ. Magistrate Joe Omido nĩwaumya mwamũlo wa esilĩlw'a asu maendee na kũsiĩĩwa Shimo la Tewa Prison na Malindi Prison. Angelina Mose nũkũtũelesya. Mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ ũũ wa Shanzu, Mackenzie nĩwaweta kana nĩwĩthĩĩtwe ainyamasw'a na kũvingĩwa rumu ĩte na taa na kũvatwa lĩu, ũndũ ũla waweta kana nũmũnoetye na kũmũnyamaasya kĩlĩko kyake. Kulingana na Mr. Jami, yale anayozungumza kinyume changu kuhusiana na mateso yangu, ningependa hii koti iitishe CCTV footage iko kwa hiyo block ambayo tumekuwa, iletwe picha ili paonekane ni wapi nimeconduct a church service. Na zaidi ya hiyo, ile kanisa anaosema kwamba isiwe gerezani, kabla sijafika Shimo la Tewa, nimeingia nikakuta kuna kanisa tayari linaendelea. Mbona hilo Mr. Jami hajasimamisha? Kwa hivyo sina zaidi ya hivyo, lakini ninateseka. Na hii koti ningependa ijue kwamba ninateseka. Hivi nina siku ya pili sijakula, sijaoga, kwa sababu nimefungiwa 24/7 kwa dark room. Mũsilĩlw'a ũũ nũkũweta kana we nũvikĩte mũthya e na anyanyae angĩ 28. Si kwamba ninasema hili ati kwa sababu koti niachilie. Jami, mimi nina uamuzi. Ukiona hata mmechoka na mimi na hawa wenzangu, tuko tayari mtupeleke River Yala. Hatuna shida na hiyo, kwa sababu mimi nitakufa na wewe pia siku moja utakufa. Hakuna mahali utaenda. Kwa hivyo hii koti nisaidie. Mimi ndio ninaumia na ninalia. Nateswa kila wakati. Nikijaribu kuomba hata nifunguliwe jua, hata masaa, haiwezekani. Ngalĩko ya ũsikatani ĩtongoew'e nĩ Jami Amina nĩyaelesya koti ũũ kana ĩtambya yoo ya kwenda kwongelwa mĩthenya ĩngĩ 47 nĩ kũĩkĩĩthya kana esilĩlw'a aa ma kĩsanga kya Shakahola nĩmethĩwa na ũsesei nĩkwĩthĩwa malekw'a nĩmatonya ĩthwa me mũisyonĩ mũnene. Be extended for a period not exceeding 47 days. Therefore, by all standards, that reason is proportionate to the circumstances, and detention becomes the least restrictive measure because you cannot release them with conditions when you've not heard from their families. Ĩngĩ nĩwaelesya kana kwongelwa kwa mĩthenya ĩĩ nĩkũũnenga maovisaa ma ũkunĩkĩli mwanya wa kũendeea na ũkunĩkĩli woo wa ikw'ũ sya Shakahola. Loya wa esilĩlw'a aa Wycliffe Makasembo nĩwaleana na ũkũlyo wa ngalĩko ya ũsikatani wa kwenda mĩthenya ĩsu 47 vala ũkũweta kana mainenganĩte itumi mbĩanu, vala wamĩkũlya ngalĩko ĩĩ ya ũsikatani kũtavya koti ũũ vala mavikĩte ũkunĩkĩli na kĩla makwĩthĩwa maikunĩkĩla kwa kĩlungu kya mĩthenya ĩsu makwenda. What we're being told is just a general blanket application, give us time. To do what? To accomplish what? That, Your Honor, has not been brought out. Therefore, we feel the prosecution is abusing the court process to have the respondent detained at Shimo la Tewa without giving any cogent reasons or grounds. Honor, the allegations painted by my learned friend have not been backed up by any evidence. You have been taken through opinions, narratives, stories, which are irrelevant in this case, Your Honor. Mũsili wa makoani kotinĩ ũũ Yusuf Abdallah Shikanda ĩtina wa kwĩthukĩĩsya ngalĩko ii syĩ ilĩ nĩwaweta kana akaumya ũtw'o wake matukũ 10 ma mwei ũũ wa nyanya. Kwa hivyo wacha maagizo yafuatwe, yasipofuatwa na kuwe na ushahidi kwamba hayajafuatwa, basi ndio koti inaweza chukua hatua mwafaka kulingana na mujibu wa sheria. Kama nilivyoeleza, wiki ijayo naanza likizo, lakini natambua kwamba hii kesi ni ya dharura. Kwa hivyo nitaondoa siku moja kwenye likizo yangu, tarehe 10 mwezi wa 8, hiyo ni Alhamisi wiki ijayo, koti itatoa uamuzi kuhusu yale maombi ambayo yamewasilishwa leo. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũvea wa ũsesei nĩwendekaa kwongela kĩthito kũthũkũmĩthya mwĩao wa atumĩa ma ndũa kwĩthĩwa mayĩĩvwa mautĩĩo moo ĩla me ũthũkũminĩ woo. Aineena kavinda kala watwaĩsya ndambũka ya maendeeo masukulunĩ kauta kĩlio mbunge kyake kya Kibwezi West, Mwengi Mutuse, ũla nĩwe wathakisye mũtalatala wa atumĩa ma ndũa kwĩthĩwa mayĩĩvwa, nĩwenda mwĩao ũsu kwambĩĩsw'a kũthũkũmĩthw'a kwa mĩtũkĩ nĩ kana kũtw'ĩĩka mĩkalĩle ya atumĩa ma ndũa ala methĩĩtwe maitetheesya ũkava wa silikalĩ kũtumany'a mũuo isionĩ sya ndũanĩ. Ken Mũlinge nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Nthĩnĩ wa mũswada ũũ wa atumĩa ma ndũa kũĩvwa, wendekethetye atumĩa ala mevo kũendeea kũthũkũma mwene nthĩ na kwĩthĩwa maikonywa nthĩnĩ wa mbũmbano sya ndũanĩ sya kĩla kyumwa, vala makakwataa silingi 4,000 kĩla mwei sya syĩkalo isu katĩ wa mautĩo angĩ me kĩvathũkany'o. Nĩnatwaie mwĩao mbungenĩ, na yu wũkĩte ũvĩtũka, na nĩtũtangaasie na tũneew'ana kana atumĩa maitũ monthe ma ndũa ala methwaa vo ti atumĩa ma India meũkovanĩwa. Kĩla mũtumĩa, kĩla kyumwa akethwaa na ũmbano ũmwe ovisinĩ wa mũsili, na akaumaa vu na silingi 1,000. Mũmbĩthukĩĩsye? Na kũka na kũsyoka, akanengawa silingi 500. Watala kwa mwei nĩ maũmbano ana, isu nĩ silingi 4,000 sya ũmbano. Na sya transport nĩ silingi 500 kĩla kyumwa, syumwa ina nĩ 2,000. Na ĩsyoka yongelwa silingi 1,000 wa kwĩkĩa simũnĩ, nĩ kenda ĩla wakũnwa nĩ simũ nĩ chief, kana wakũnwa nĩ DC, wĩthĩwe na mbesa sya ũtũngĩthya simũ ũsu. Nĩmũngwatya? Mũswada ũũ wĩvikĩa na ũtetheesya mbee wa atumĩa ma ndũa 50,000 kuma kona syonthe sya vaa nthĩ ya Kenya, vala ethĩwa nũkwĩthĩwa ũyĩkĩwa saii ũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 4 nthĩnĩ wa kĩla mwaka wa kĩlovia wa vaa nthĩ ya Kenya. Kwa ĩvinda ya mbee katika Kenya, kuma Wajir mpaka Lamu, kuma Garissa mpaka Kisumu, atumĩa ma ndũa, sub-location 45,000, atumĩa mbee wa 50,000 meĩvwa mbesa nũndũ wa mũteti wenyu ũla mwanyuvie vaa Kibwezi aĩ mbungenĩ. Mwana wenyu Mwengi Mutuse. Twĩ ĩmwe kana tũyĩ ĩmwe? Kavindanĩ kau, Mutuse nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma Kibwezi West kana mũvango ũla ũnambĩĩsye wa kwongela locations na divisions kĩlio mbungenĩ kĩĩ nũkwĩthĩwa ũyĩanĩw'a nĩ kana ene nthĩ maeke ũnyamaa kĩla ĩvinda meũmantha ũthũkũmi wa silikalĩ. Nĩtwawetie ũvoo wa kwaany'a kĩsio kĩĩ kitũ, nũndũ thĩna ũla ũtũĩte vo, silikalĩ yĩanasya maendeeo kwanĩsya ĩndĩ isio sivangĩtwe. Ethĩwa ma location menyu na ma sub location menyu nĩ manini, maendeeo namo mũkwataa me kyaũ? Me manini. Na nĩna mũvea kũtangaasa kana ĩsonĩ naĩ na waziri Professor Kindiki, PS wake Doctor Ray Omolo, na tũneew'ana kana nĩtũũka na Kindiki nĩ kenda Kasayanĩ makwate division Kasayanĩ vathi DO. Mũmbĩthukĩĩsye? Na vaa nĩmwakwatie Kibwezi division, ti ĩla ya Kawawa. Location, mwongela location ũngĩ wa Kalungu, na mwongela location ũngĩ wa Lower Ngandani, andũ ma Kyanginthwa, kwĩthwe mena chief woo, andũ ma Kalungu mena chief woo, nenyu vaa mwĩthwe mwĩna chief wenyu. Na kĩla ungu wa kĩla chief mwĩthwa na sub location ingĩ ilĩ sya imbya, nĩ kenda asee me vaa na amaitũ me vaa maandĩkwe wĩthĩe me wĩanĩ. Twĩ ĩmwe kana tũyĩ ĩmwe? Mutuse aneena kĩĩ kavindanĩ kala watambũka masukulunĩ ana ma sekondalĩ kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West kwaĩlya mĩlati ya maendeeo kũendeea na ũtw'ĩka kĩsomo kya amanyĩw'a, vala mbee wa silingi milioni 72 ikũanĩw'a mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo kwĩsĩla kĩnandũ kya CDF kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi West. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ĩthumũlo ũla wĩ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Director wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui, Halif Isaac, nĩwaweta kana syĩko sya amanyĩw'a kwananga mali ya sukulu ũte na mĩao kwĩsĩla nzĩa sya kũvĩvya na kũtũmĩa naĩ nĩ ũmaamai. Halif aweta kĩĩ kavinda kala watongoesya ĩseso ya kũvingũa kwa mbingĩlo nzaũ kana gate ya sukulu wa imwana wa Saint Peter's Nzambani, ũla wĩ wodinĩ ya Nzambani, Kitui kya umĩlonĩ wa sua, vala wamenda alimũ ma sukulu syonthe Kitui kwĩkĩa tũsandũkũ kana suggestions box mawĩthyũlũlũkonĩ ma masukulu kũtetheesya amanyĩw'a kũnengane mavata moo ĩla meĩvũĩlwa nĩ mathĩna, kĩndũ kĩla waweta ta kĩũtetheesya vanene ũtongoi wa masukulu kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala mekwĩvũĩla amanyĩw'a. Onesmus Kyalo nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũũngamĩi wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui, Khalif Isaac, nĩwamenda masukulu kwĩthĩa na tũsandũkũ twa amanyĩw'a kwĩthĩa mainengane mathĩna moo ĩla me masukulunĩ, kwa kĩla waweta kana tũsandũkũ tũu tũkatetheesya kũmina mathĩna ala amanyĩw'a makwĩsĩla ĩla me masukulunĩ, na kũveta syĩko sya kũvĩvw'a kwa myako ya sukulu na kwanangwa kwa malĩ ĩngĩ nĩ amanyĩw'a, syĩko ila waweta nĩ ũmaamai. Khalif aweta kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte sukulunĩ wa imwana wa Saint Peter's Nzambani, ũla wĩ Kitui kya umĩlonĩ wa sua, kũvingũa mbingĩlo nzaũ ya sukulu ũsu. Ni criminal offense kuhujumu infrastructure katika shule ambaye wazazi wao wamehusika, wizara ikatuma fees, I mean, capitation, na wazazi wao pia watakuwa fined. Hiyo facility ambayo imewekwa, kama ni dormitory, kama ni DH, imewekwa pale ili isaidie huyo mwanafunzi akikaa miaka 4 hapa. Tunataka kuhimiza hawa, hata wakitaka, ikiwa itabidi, kuna kitu changamoto ambao wanataka kutueleza, tumehimiza administrations ziweke suggestion boxes, ziko, waandike, na administration board of management itakaa, yale ambao wanataka itatuliwa, yote itatatuliwa na board of management na administration ya shule. O na wĩ o vo, nĩwamenda amanyĩw'a kwĩkĩa kĩthito masomonĩ moo, na amenda namo alimũ kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmethĩwa na mĩtuo mĩseo masukulunĩ, no kana kũtetheesya kũkĩlya kĩsomo vaa kauntinĩ ya Kitui. Sisi kama wizara tukipush wafanye hivyo. So wasichome chochote, badala yake hata wanaweza kaa nje waseme tu wawe addressed na Ministry of Education. Sisi tutakuja tuongee na hawa, na yale ambao wanahimiza pia wanataka itafanywa. Tukiwatuma wiki hii mbili ambao wanaenda likizo, wahimiza hawa waendelee kusoma. Shule nyingi katika hii county washa cover syllabus, lakini mtoto akienda wiki mbili nyumbani na asiangalie kitabu, arudi tena, kama hakuna kitu ambaye ameongezea yale alipewa na walimu hapa, itakuwa ni changamoto nzima. Ĩngĩ, nĩwamenda makundi mate ma kĩsilikalĩ ala maendeesye na kwaka masukulu kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Kitui mambĩĩsye ũu kwĩsĩla ovisinĩ wa mũvĩa wa kĩsomo no kana kũtetheanĩsya kũkĩlya masomo vaa Kitui. So partners wote ambao wanataka kuchangia, tunataka wapitie ofisi yetu ili sisi pia tuwe tumehusishwa katika hizo miradi na tujue mahali ambao watachangia. Nake mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Kĩnyũngũ Kĩo, nĩwaweta kana kwĩthĩa na mawĩthyũlũlũko maseo kwa amanyĩw'a nthĩnĩ wa masukulu kũkatetheesya vanene kũkĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a. Kama msomi, ninaamini kwamba mazingira mazuri anamoishi mtu yanampatia kujiamini mahali pale. Kama unalala katika mazingira mazuri, usingizi unakuwa ni mzuri. Kama unaishi mahali pazuri, unajiamini. Kwa hivyo, ninaamini kwamba mazingira mapya haya ambayo tunajibidiisha kupatia shule yetu, yataweza kupatia wanafunzi wetu kujiamini, na siku za usoni tutakuwa na matokeo mazuri katika masuala ya elimu, tutakuwa na matokeo mazuri katika masuala ya maadili. Ĩngĩ nĩwaweta mo ta atongoi ma sukulu ũũ nĩmaendee na kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmethĩwa na mĩtuo ya kwaĩla. Aiweta syĩko ila inakũsĩĩtwe myaka mĩvĩtu nthĩnĩ wa sukulu ũũ nĩmeikomethetye na kũvundĩsya amanyĩw'a kwĩthĩa na mĩtuo mĩseo nĩkw'o kwambĩlĩlya kũkĩlya kĩsomo nthĩnĩ wa sukulu ũũ. Tunahimiza wanafunzi wetu kila uchao kwamba wafuate mambo yote ambayo tunaweka shuleni. Kuna sheria za shule ambazo tumeweka, kuna mambo ya kidini ambayo tunasomewa na makasisi wetu ambao wanatutembelea kila mara. Tuna ushauri ambao tunawapatia kila siku madarasani na hata katika mikutano mbalimbali. Tunawahimiza wanafunzi watusikilize sisi. Livota Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma sukulunĩ wa imwana wa Nzambani ũla Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ nĩkũendeea kũkwata mbau imanyĩsyo sya kĩmbene na ila sya silikalĩ nthĩnĩ wa walan'yo wayo wa kwĩkĩa moalyũku nthĩnĩ wa kĩsomo. Aineena na amanyĩw'a ala mekwĩkĩawa ngovia ĩvinda ya graduation ya Mount Kenya University, Spika wa mbunge Moses Wetangula nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte kĩla ũndũ kũtũngĩanĩa mũvea wa kĩsomo. Mr. Chancellor, sir, Mount Kenya University embraces. Yeah! You can see the power. Usimamizi, safari imekuwa mrefu. The government of the Republic of Kenya will continuously support education both in the public and private sector and ensure that there are quality standards and the students we churn out meet the expectations and the desires of our republic. That we are not oblivious of the challenges that the education sector in this country faces. Honorable Meli has been here, is the chairman of education in the parliament. I want to encourage you, Honorable Meli, and your group to ensure that there are adequate resources available for education. There has been an issue where the university allowed students to sit for the final exam without paying the full fees, and others had delayed collecting the certificates because of various challenges. I directed the council and the vice chancellor that the board of directors has waived the 80 million shillings for the 4,000 students to collect their certificates. As the future leaders and professionals and change makers of our nation, you have the power to shape a brighter tomorrow. Use your education and expertise to address this urgent and pressing challenge of climate change. The theme of this graduation ceremony, Embracing Law, Science and Technology for Achievement of Climate Change and Intervention, is not just a mere coincidence, but a call to action for each and every one of us. Sometimes during a marathon, you need to Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngĩũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩthĩwa waendania naitũ. Mũvea mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo me vo, andĩki maitũ ma maũvoo, na Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kyaĩlĩte na wikendi ya kwaĩla. Tiwa nesa.